Hadirin dan penonton, mari kita saksikan penampilan pamungkas STT Wiradnyana dengan fragmen tari Sunda dan Upasunda. Lamakaning tan kejauhan ila-ila meneweh tui kang sot-sot. Wari padane Betara Sira. Sang Hyang Sunian Talgari gelap sengrasah tumerep warang uparan. Alanir mijil meh pemeteri kanang pertiwi apa? Ija ayu akas lintang tarang anu Raden Surya. Ija. Sang Hyang Kawiswara Murdinatan saha nunggal punang tanpa carita. Hyang Sang Apu Kawinul Sida. Natanan wantah sira Sang Samakanya. Matangian sira makon sutami lelamakaning jumeneng.